Bliana arás chai mí suas mial an úter. Feisce ar bhuilach thug mí súil ar a mapa, agus thug mí an ara gon rámí nam héasú ar a chríoc ag Parc Náisiúnta Loch Lomond. Faran do thug mí an déalamh seo. Bheam ó bhráin a díanú drug orm. Nuair a rannic mí dheacaí, raon mí a chríoc ag Parc Náisiúnta Loch Lomond ann in OS Maps. Fóigh mí go maith luath go bhéh ó Parc Náisiúnta Loch Lomond mór. Gléomhór. Ar a char is lucha, sé 300 km is tríchit a ha chríoc, agus cúteach a dóthar 6 corbett agus sia gin roiigh. Tro chut tír an fiach agus garbh nach rámí ann, nó is dócha nach racíonn a riamh. Chur mí ar an dúiach Facebook ag Parc Náisiúnta Loch Lomond, a féinnic má than duine san bí go dhéanú a riamh. A chará iad ar son gimhumoring. Iachúnig mí mhéin, bheam ó ara ar na corbetts, a curart gan géireann ficit sa trí, leis na corbetts a fas fat ar fallamh, bheam ar son adventures na sasca go clasicú. Thug mí súil ar a mapa a ríist, agus thosaigh mí rís muinneach. Charóid a roin go dhéanú ann an untrip mór. Gabh a gé dá seacin nó rud mar sin, agus ha ópar landseid agam. Géimín é a dhéanú ann an páirstein. Thosaigh mí planning agus thunig mí díreach chomh ag an bíag seo, agus cimar a géimhinn ar ascin an car agam cúteach. Choiúin mí go bhéh seo gárc, agus is dócha gin spórs, agus cabíoch é an tuirp. So seo mí seo, nam suya ann san Parc Carrickin Co-op, a thoiseach, the Great Loch Lomond National Park Boundary Contour. Jacob fad sa bhíosa, chana uis agam, an fásí mí seach cí leis. Is dócha.